Manusia. Nyén bapan ngongé, nyén mémék nyongé, nyonyok, nyonyok mémék ngongé. Ngongé. Aduh, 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 nak, Ji. Apa? Apa nak, Ji? Nganter pipit canek anjing gaung kan. Surga berada di telapak kaki. Setinggi apapun jabatanku, sebesar apapun pendapatanku, tak akan pernah mampu membayar jasa-jasamu, oh Ibu. Darah dagingku adalah air susumu. Jiwa ragaku adalah berasal dari kasih sayangmu. Iya, ibu ngantenan. Iya. Ya, ibu. Bicara ya ibu, udah bukan sana, judulnya tahu. Misi kata ya ibu. Iya. Ya, ibu. Iya, ibu ngan, ya, ibu. Iya, ibu ngan sana. Selayu, layu, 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 layu. Haleluya, ada ini. Layu, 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 nemi. Toyo, ada. Toyo judulnya. Toyo. Toyo nyanang tulang. Saur ipe. Saur, saur judul. Saur. Tadi saur. Saur ipe melaksana becik. Para truna truni mangkadaling pada. Ada. Apa sembunyi rasanya? Mana? Jorok aja mengenai jorok tuh kalau. Iya, jorok. Gending itu malah tuh. Para truna truni mangkadaling kutak katik kotek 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 bungut jepun. Asa asih asu. Manyama baya. Rahayu kepanggih. Pang semangat. Apa ini? Lagu pop. Ini duweg mungkin nih. Kan beli kan duweg mungkin nih. Tuh gendingnya di anu, di TikTok, TikTok. Kadang, kadang, kadang. Ada gini, kadang. Bungut di kadang, kadang. Ayo. Tadi begini gitu. Tuh. Yo. Ini mumpung wénten galah, nyumbang lagu sih. Yuk, sambil uning lagunya boleh. Nyarengin. Gunung Badung menelokar Kintamani, Gunung Batur ada di Bangli, Tumut kangin rote kumeni julali, aduh ngeri gati. Udah mau beli nganggo tadi, Rurung likat pasti entasin beli. Yastun nejo beli sing peduli, yang penting ketemu adi. Yo. Karadang, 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 asine mundur. Bawah ada, kul ada, bangun jam 10, sing ada apa. Sampunang, sampunang, sampunang mendapi duka. Caranya makajang, makajang biasa, nak demen macanda. Penonton tuh berpikir, apa mau cucuk macam mana itu? Udah tahu kelingan beri hati, suruh nikah pasti entah sing beli. Just kejo beli sing peduli, yang penting ketemu adi. Karadang, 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 asine mundur. Bawang ada, bawang ada, sunah ada, tapi Maradona. Karadang, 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 asine mundur. Air ada, tegul ada, bangun jam 10, sing ada apa. Sampunang, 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 mendapi duka. Caranya makajang, kok biasa, nak demen macanda. Caranya makajang, kok biasa, demen ngalih sama kaya. Ternyata, ternyata waktu. Oh, baru dah oleh Jawa, ada dong sing bisa gending Bali. Apa madan misi kadasang, kadasang, apa? Kurang ci kadasang ci. Kadasang mundur, artinya menggiring. Ah, gending kain cicing tuh. Ganti, ganti, ganti. Ah, magending ada ngapa deh? Ah, sut magendingnya. Magending supo. Nah, jadi kéné nah. Pang ada masih senang makedék angin kau. Pang ada apa kerana nang ngurasi nyekah tuh ada. Nah, nah jadi. Oh, ajak ngesen lah talinya. Sendra tali. Oh. Ini kan cara. Kéné, ini celep dong, apa kena cinya dong, itu ada pakaian itu. Ada pakaian rando, ada. Oh, gitu. Oh, nah. Ya, ini. Kéné urip satuan. Awak titiang jero, titiang masatuan, adik pang uning, kemudian raga di Bali, tusing nak, apa dan ngaben misi nyekah. Pedulin antuk mapandes dan metelu bulan puniki kawit. Mengah ring aksara aji kala tatua. Duking uni Ida Sang Hyang Siwa sareng Ida Hyang Dewi Durga masesanjan. Macecingak ring jagaté. Rauh ring luhuring segara. Wénten angin nglinus. Mungkah busanan Ida Dewi Durga, Dewi Parwati. Dewi Parwati, ya. Beda. Metu kaman Ida Sang Hyang Siwa. Ngedél kaman Idané. Dhuwur. Uling ditu di akasa, ulung di segara dadi manik. Pasih. Di pasih. Begitu. Kebos segara suwé ada manik lah mati sananing bé minangka di pasih. Oh. Wah, kantos ngitung Ida Sang Hyang Waruna nunas, Ida Betara Déwa Tena Sanga pang sida nglebur manik di tengah segara. Rauh lantas Ida Sang Hyang Wisnu masrana ben don bingin. Don bingin lantas empat atene manik getar. Supak. Senjata Déwa Tena Sanga sing idang nglebur manik keto saking kaman Ida Sang Hyang Siwa. Don bingin anggone. Don bingin lantasan? Aduh, ini kan ini nyekakan ke bawah sekah itu. Disuka kelebur lantasan Dewa Ratu. Lekad raksasa. Mas, manik ini dadi raksasa. Nggih, kalau cerita yang titiang mangkin niki Detya raksasa ne lekad di alas. Tadi segara né. Wah. Saksana. Diwau mas sedikit niki. Gelur-gelur kaku di jagat di Mayapada. Raup-raup, kaup-kaup, lakon mémé bapa. Awané. Bapa, mémé. Nyén bapan ngong, nyén mémén ngong. Takon bapa. Manusa, ané ada di jagat, nyén bani ngorang, nyén bapan ngong, nyén mémén ngong. Kéto ya. Tuh, raksasa, isi tengah-tengah raksasa né. Wasana Déwa Ratu, raksasa sakti mawisésa. Segera manik keto. Saya kila nuwun. Yéki raksasa poingan ika. Oh, raksasa nalin pis. Begitu lekad ngaken wari-ari né. Bapa, mémé. Nyang mémé, mémé. Paling lé mémé. Lain hari-hari neked mémé. Tuh. Nyang, nyang, nyang. Ayo lu hari-hari neked dong. Nyang, nyang, nyang. Bapa. Mémé, mémé. Bapa. Nyang, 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 mémé, mémé, nyonyok. Mémé, nyonyok. Ini mémé nyonyok. Kan nak nu mara lekad kan nagih nyonyok. Saksana. Bapa, nyén bapan ngongé, nyén mémék ngongé, manusa. Wara kena, wara kena lemah kena ngong bau rokok. Nyang, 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 gitu. Manusa. Nyén bapan ngongé, nyén mémék nyongé, nyonyok, nyonyok, mémék ngongé. Enak warahaken. Siapa yayah rena ing andika? Sekarang nak, yang nak ada tekan nak nyonyok, nak nyonyok tuh kéné kehidupan. Kalau pidan jadi nak pemelian, Bu. HP jadi penudan kalah nyonyok ben HP. Tapi mau kita dajan rumah, lé mara lekad, betul baru bisa megang HP gitu kali ini, nah. Tak, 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 sing makan kali apa ya ngeling gue rana, bah, nyonyo nyak sing. HP bah, ngil ya. Apa dalam nggak ibu-ibu ini nih, bah. Mémék, mémék, pumping, mémék, pumping. Nyonyok, nyonyok, pumping. Itu. Oh. Bleh. Apa? Apa? Mémék, mémék, nyén mémék, nyén mémék, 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 nyén mémék yangé. Nyén mémék ngongé. Nyén mémék ngongé. Warahaken manusa mareng jagat raya, yan tan sida kumatur, lah katadah mangkin lawan ngong, palastra basmi buta pengandet kaya. Bes lantang. Orang-orang nyén mémék yang sing ada manusa paling orang kalama jadi gitu artiné. Ayo kio. Nyén mémék ngongé yan tan warah. Kan tedah. Tadah. Tadah. Gedang tadah. Gedang tadah. Suwiré lekada ben don binin. Né sukseman jani makeber. Wih, yang rada. Wah, nanak raksasa apa yang anika? Lah makané kita mau siapa? Bapan tum ibun tu. Lah, umadura, makaning Siwa Loka Sang Hyang Siwa benang marata. Kemo nyén cai kemo, kemo, kemo ke Siwa Loka ditu takon nyén bapa waé. Nak to sananing ning urip di gumi né. Wah, ngerti iya. Ki? Yan semangka enak. Adi semangka enak. Yan semangkana enak. Oh, yan semangkana enak, jumujuk tumiber maharwan dening Siwa Loka. Nak sakti raksasa bisa makeber. Wah, sing perlu meli tiket Garuda Airways. Wah. Apa? Enak, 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 enak. Apa mantra? Saksana! Saksana! Apa, apa, apa? Kak celana. Tangan kalau kau meju. Saksana gitu kan raksasa. Saksana! Wah! Oh, oh, cara pangpang. Kéweh, ternyata kéweh alih gaya. Apa misi satu? Wah, tumiber maharwantenin Siwa Loka sira yang raksasa. Raksasa pingan itu. Saya bipraya atangkil lawan Sang Hyang Siwa. Bipraya atangkil lawan Sang Hyang Siwa Déwa Maya. Ah, Déwa Maya. Siwa Loka. Siwa Loka. Saksana tumiber. Saksana tumiber. Antian prapta mahaning Siwa Loka. Antian prapta maharwantenin Siwa Loka. Udah. Kénten saktin raksasa kaman Ida Sang Hyang Siwa. Poket nih. Oh, ceritanya. Kalau melingkar cepok poket. Nah, bener ben ping telu nah. Kaget kita. Pakulun Sang Hyang Siwa, ngok raksasa bipraya tetanya, wah, mijil lepu Sang Hyang Siwa. Hah? Pakulun Sang Hyang Siwa. Pakulun Sang Hyang Siwa. Tangkil. Ngongat tangkil. Lah tumedun Hyang Siwa. Lah tumedun Hyang Siwa. Ngong bipraya atetanya. Ngong biok buaya. Atetanya. Atetanya. Buaya atau tonyo. Entuk kan? Entuk kan? Iya, entuk kan? Ngong bipraya atetanya. Oh, cukup. Cukup. Dorang cukup ya. Dorang. Boleh. Cukup. Aduh, kadangé critayang titiang mangkin wus raksasa niki makeber di Siwa Loka, Sang Hyang Siwa tedun wus karena saturan Sang Hyang Kala. Inggih. Laksana mijil sira Sang Hyang Siwa lawan Déwi Parwati. Ari wijil sira Sang Hyang Siwa marwantani kunang Siwa Loka. Mijil. Genit cunguh ngongé. Galungan, Galungan Hyang Siwa ngangsut. Nyerongket Galungané. Sang Hyang Siwa cara bojog di alas kedaton. Bok, nyén ora ciri di Sang Hyang Siwa. Usulona jeneng, eh? Nang ora sing ada né ke do pakaian, ora sing ada pakaian apa, Ben? Pas saja aja, periksa aja, Pak. Aduh. Ya ora nyapa tumirah nyandok meledok nyamedek tuh. Ya, ada Sang Hyang Siwa, Sang Siwa. Awak niki nak versi bondres ke. Nah, jangan kato niki nak awak niki Siwa blolotan jenengé. Nah, nak pesu. Sang Hyang Siwa pidan nak putih nih pidan. Tadi gitu. Pidan lekadé prematur. Gitu. Sing ada inkubator pidan. Man. Diponapi jang. Awas-awas sira Sang Hyang Siwa menawi anda raup-raup kang ajak-ajak tumedun sira Sang Hyang. Apa ora? Awas, awas-awas sira Sang Hyang Siwa. Saksi bisa gitu. Cang biasa-biasa kena. Nah. Sang Hyang Siwa nulis adina ada nak kau-kau, nyén kau-kau gitu bahasa Bali dadi bahasa apa kena cie? Oh, nah. Bahasa Inggris nah. Why you this chattery? Yes. What happened in the Oh, this Siwa, Siwa Loka. Ada, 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 cocok benyah sana tadi, benyah, benyah. Ada kayaknya bisa anjir. Mawas-awas sira Sang Hyang Siwa tumedun mari wonten kunang Siwa Loka. Teduh. Nyang, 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 nyang. Ayo, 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 ayo. Ayo. Liwat gong ada mesti nyedet nih. Tenang sih sing cocok nyedet. Dong mesti nyedet, oh ya boy. Jadi kawan rapi ya Dewi Parwati, Dewi Durga. Itu betul. Iya, iya, Dewi Parwati puingane kelah tumedun pepareng lawan kakande. gitu. Adi Déwi Parwati dia pesuang ibu itu. Polos-polos itu cang ini. Mémék, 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 mémék. Toné, toné. Toné kadenan ci. Yayi Déwi Parwati. Yayi Déwi Parwati. Lah, pepareng lawan kakang to. Acana. Bunyi ujang, nyala tepal bojog. Kejam, geger. Déwi Parwati bojog ya. Sudah Déwi Parwati manggali ke alas kedaton. Ini bojog. Parwati, lo Parwati, ngaku bojog ke kedaton. Ada Déwi Parwati, lo Parwati ada tuh. Ini nak angon kéné nih, angon bojog Ramayana nih. Kan ini ada bojog. Bojog. Ini mana dong? Ini Déwi Parwati. Mau? Maka bu, di Sang Hyang Siwa nanya sih. Baunya nih. Ada gitu? Atau bisa dingin-dingin wacang kéné Déwi Parwati. Masa cang mau kurang ajak dongkang, sindong, brekan boyo. Aja nanti lo kan anak kawan ya perlu bapak kan. Wéh. Konek lu nih masih. Adiang apa Déwi Parwati cukur lagi? Sana ke rumahnya sana. Adi Déwi Parwati I Déwa. Ah, tumedok. Betul kan Déwa Siwa. Aduh, apa? Eh, Déwa Siwa, Déwa Siwa. Tumedon lawan kakanta. Lah, tumedon poingan ika, Yayi. Ayo, ye. Eh, Bapak Den bunga melana awak iki lho bunga, eh. Eh, liman nih, liman nih. Déwi Parwati. Baliman nih. Wéh. Aduh. Kan udah mau jadi bunga nah, pesu pangalap. Hari wijil, kéné nih boleh kek kéné nih boleh. Impel. Ada ngapa Déwi Parwati buang? Si gendut. Putra, cek kéné. Pesu nak ibu. Hari wijil, halus. Hari wijil. Hei. Hari wijil. Hari wijil, sira Déwi Parwati. Parwati. Mudra, mudra. Apa mah kita? Cek mah Déwi Parwati nih, leneng dong. Kita jadi ini namanya lakon. Main lakon menengan. Lu ribet ya dari Déwi Parwati. Eh, hari wijil, orang majalan kéné majepit. Hari wijil, sira Déwi Parwati kéné majepit. Eh, oh, cocok. Kéné betul. Majepit nih. Ah, majepit. Siangnya gedé. Oh. Jepit, jepit. Apa kéné nih? Kan mau majalan kan. Majepit. Ke majepit kan ke bawah. Apa? Sang Hyang, Sang Hyang Lato-lato majepit. Nah, kamu, kamu nih. Kenapa suang? Ah, coba dulu. Kenyang deh, kenyang. Kok kenyang nih sih nyangkuak lagu? Kenyang dulu. Kenyang. Kenyang nyengkut. Singgih, kakak saya. Hei, Ning. Ati cek apa ini? Ati, ati, ya, ya, jiwa, jiwa mekeket. Ada cincang, ada jadi itu tuh mau. Inggih, Kaka. Inggih, Kaka Sang Hyang Siwa. Kaka tiang punapa? Kaka tiang punapa? Lah, wistari anak keneh. Lah, wistari anak keneh. Lah, wistari anak keneh. Lah, makané sira, ya, iya, mawar. Apa orangnya? Yai, iya, kiano raksasa pedekatan gila. Eh, ada raksasa teka main tangkil. Lamang ki ada tanya. Eh, kita raksasa. Weh, saya raksasa. Nak ngudiang, cai teka mai basa Bali. Apa alih ci mai, sing lagaé ci jumah cini? Uli wau karengan sira. Tityo. Itu. Oh, raksasa. Sigra, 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 aela. Agia. Sigra. Kena motor tuh. Ngong noro pawanehan sira Ditya. Raksasa. Ada tanya. Ada tanya. Siapa bapan ngong mémén ngong? Siapa bapan ngong? Siapa mémén ngong? Apan Paduka Betara Wasi Kanang Jagat Raya. Apan sira Betara Nguasa Jagat Raya? Kan? Kan? Nah. Wah! Anu mejujuk medem. Negak mejujuk kuingan itu. Udah, Déwa Sang Hyang Scooby-Doo ini. Enak-enak warahaken. Ora jani, eh, raksasa apa gitu? Eh, Déwa raksasa, Déwa. Apan mau ring swarga loka, siwa loka, tanano, déwa, raksasa, manusa, déwa, asiung, mecaling gitu. Mapan dini di siwa loka sing ada déwa, buta, raksasa, mecaling. Lah, makanya kita mau ke siapa guru lupakan tuh? Jedot i déwa nawang nyén ramané déwané. Pungal siung to mangké kakajang perang. Pekatan caling i déwané, kéné déwa. Saut. Ah. Ah, nggih, mutancing. Saut. Wah, yan mangkana. Wah, yan mangkana. Apan ngong melad lamakane mawruh siapa guru lupakan? Apan ngong melad lamakane mawruh sira, oh, guru lupakan ngong. Lah mangké pungal siung ngong. Mangké Polres siung ngong. Jadi mangké Polres tetep caling ngong. Mangké enak apungal siung ngong penyaku. Tak gini, Pak. Sasano. Ya. Eh, sing caling cang, maksud. Sing caling nyén. Ya, gegian. Ada Déwi Parwati gegian nih. Ya, tanano caling gunung buklu. Rezeki ya tak ada. Ah, kita caling. Sasana, oh, apungal siung sira. Jadi, oh, iya. Pekat bong ci, pekat bong ci. Caling apa? Sing, tek ketus caling kan. Tek caling tek. Tuh, yo. Orang ya nih. Ya, kita raksasa. Eh, déwa raksasa déwa. Oke, lamakane kita mau ruh. Bang déwa nama? Guru lupakan to luhur pokoknya. Ramane déwa sing ada lem. Bapan to ulun Sang Hyang Siwa. Ande guru lupane, bapane déwa. Apa mula bapane déwa nih? Ipun to Yang Déwi Parwati. Nih, méméné déwa nih Déwi Parwata. Déwi Parwati. Ini Parwata. Mémé. Mémé. Lain mémén ngong. Jejak Déwi Parwati. Mémé, gitu lah. Panah aja kena kan. Aduh, mesti ngeling-ngeling, malu ketemu. Ah, mesti ngeling. Kalau dekat sini ajak mémé, tumben ketemu ajak mémé kan. Mama. Mémé. Mémé. Oke, oke, dong. Aduh, aduh, aduh. Apa ada, Ji? Apa? Apa ada, Ji? Nanter pipin cang kancing jaum né. Bisi kancing jaum nyonyok mémé. Gincer péléng. Apa to? Jumah to kejadian. Kejadian rumah. Aku ke rumah aku lah, nah. Ayo lah nak luh di sisi cewek. Begitu. Kan BH sing dang beli pun. Lah kancingin kan BH. Begitu isang kan kurang bermaklo sing dang gaplek. Mara gapak kepetang, gapak kepetang, tepak jambu. Siapa ni muka apa? Mana dong kancing mau. Lemang awalnya. Mana kancing aku? Nah, cering, cering, Déwa. Apa kranané aji? Woi. Ayo monto, kan? Pejalané cara alu betok. Apa matanian di ngulon bapan to? Ngadi ngandika menadi orak detya. Apa kranané I Déwa lekad dadi raksasa? Anu mangaring aksara aji ri Tattwa. Mapan ditu ada sastra aji ning ngraosang madan Kala Tattwa. Brahman Atman Aikyam. Brahman Atman Aikyam. Atman manunggal lawan Sang Hyang Brahman. Atman manunggal sang dengan Brahman. Sangkanian rondon waringin sida mas lan sida kacunduk lawan bapan to. Nah, ulian don bingin I Déwa ngidang kasupat lekad tur maning sida kacunduk lawan bapa. Oh, matangian marikanang pitra yadnya Sang Hyang Atma maka simbol rondon waringin sida nunggal lawan Brahman. Tuh, mapan andi ada upacara ngroras cara jani nganggon nak don bingin. Simbol Atman itu tuah don bingin sida nyikiang Atman tekening Brahman. Angkala pungal ikanang siung to. Apa krana caling Déwa nak ketep apa mara? Ya makana sida kacunduk lawan guru lumpakan to. Pangidang Déwa kacunduk sakening bapa. Yo, matangian makaron dening upacara pitra yadnya kadure dening upacara matatah. Tuh, sangkala yén nuju nuju yadnya ngroras nyekah kraosan patut kaduluran ban upacara matatah. Riastu wus paripurna ikanang yadnya, yadnya ikanang pitra yadnya, suksemania lamakana rikanang keluarga maring jagat raya mangkana juga maring siwaloka sida mapupul kunang keluarga bapan to ibun to nanak to kakiang to. Yén suba to majalan upacarane matatah tur maning nyekah pindan di kali kedituane sida Déwa kacunduk kawaning keluarga, ada ira rama, ada i pekak, ada i dadong, i kompiang, i kaki. Jijang mapupul lantasan itu, yén sing sangi Déwa sing matatah, sing Déwa nyidang kacunduk ditu di swarga loka. Yan guru rupaka tan sida angadakaken ikanang upacara matatah. Nah, yén sing ira rama nyidang nyangih ni pianak. Riwekas palastra yatut jumujuging aning yama di loka. Pindan mati Déwa ka yama di loka. Sang Hyang Atma bipraya maring kawah candra di muka ngutgut bongkol ing petung. Ditu Déwa Atman bapane Déwane di kawah candra goh mukane ditu makpak di bongkol ing petung. Apan darmaning putrana ring rama. Apan darmaning pianak mayautan kira rama. Mangkana juga rama ring putra. Itu masih utang ira rama teken pianak. Sida paripurna pascat labda sida sidaning don kunang yadnya. Tuh, ngranang jani yadnya sebut nunggil sida majalan labda karya ikang yadnya. Nanging kewala? Yadnya tan unang kecacapan kecampuh manawi siwak parusa amak brandya. Yadnya sing dadi dasar isining kenek. Munyi ane kasar-kasar. Ikang manah setiti jati nirmala makla sidaning karya. Dasarin ben keneh ane las carya suci ning nirmala. Dong ramang liu lahang, dong ramang magadang kalemah kapeteng. Angkala anak mula mayah utang kapining i pianak. Matatah mayah utang kapining rerama guru repaka leluhurné, ada marubung pitra ya. Ya. Kadi asapunika Ratu Ida Dané sareng sami, pamekas sané nyarengin rikalaning nangun yadnya pitra yadnya puniki, dumugi antar labda sida sidaning don, ten lali titiang déwék matur suksma ring krama Banjar Tanah Pamekas majeng ring dané jero kelian adat, Pak Tumirah suksma taler, ledangan dumugi punapi punian Bapak jero keliané, Ida Sang Hyang Prabu Wisesa kabaos Sang Hyang Catu Sakti sampun uning. Abesik lahang telung tekana, telung lahang enem tekana. Menika nggih, nggih, asapunika ngiring. Titiang dumugi bénjang Negara Gunung margi antar malinggih ring rong telu. Élingang sampun malinggih lelungkut. Nggih. Nah, cepok mati sut Negara Gunung kan. Yén masidang sadina-dina rapan antuk yadnya kabaos banten saibah, yén nuju rainan purnama sabates canang asukin sari, mangda suéca leluhur ngicén pamargi. Riwastu prasida ring sening keluarga asa asih asa paras paros sarpanaya, asing jinawi ladok saya, asing jinandur sarwa mupu, gemah ripah loh jinawi, dirgahayu dirgayusa. Nggih, kadi punika, ledangan kirang langkung cahya, nggih, antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.